Lift up Christ. Lift up Christ bazalwane. Ngithatha lesikhathi ukubulisa ibandla likaJehova ngelihle igama eliphilayo neliphilisayo likaJesu Kristu umdali wethu. Amen. Amen. Amen bazalwane. Ngijabule nje ngendlela esimangaliso lapha. Actually bengikhuluma nobaba uJamela, ngase ngithi kwakufanele ngiqale lapha. I remember the very first time uma ngikhuluma nomfundisi Mapholoba, ngangicela amanamba for umdala wasemndeni, Zola Zondi Mzimhlophe Dobson, in that order. Hayi ke, uza kwethu ke waphuza ukuphendula ke bazalwane, and then by the time I got the numbers bese ngihlelile ke, but ngijabule ngendlela isimangaliso bazalwane to be here. As umdala esebikile, angihambi ngingedwa bazalwane, kukhona abantu engibathanda kakhulu, abalusizo nje empilweni yami. I love them. Ngino roommate nje lapha, ubest bazalwane, uMadlamini, uMadlamini bazalwane. I must say this, Babjamela, lengane ngayishela ngo-2011 eHelderberg. Yes, ngabhanka iklasi likababa uMzonzima Gwala lika-Old Testament, kodwa ngaphuma ngo-A lapha bazalwane. Yeah, ngaphuma nje ngo-A omuhle, ngayocela ubudlelwane laphayana. Nangempela ke bazalwane ngaqonywa. The church can say amen to that. Amen. Please, ningangibona sengikosana. Emuhle njalo uJehova. God has blessed us from 2011. We have got umfana wami lapha that I love, uMlulamisi, as well as uEmihle. Yes, ngibathanda ngendlela eyisimangaliso bazalwane. Igama uNhlanhla waButhelezi. I sometimes laugh at this bazalwane. When I all over nje la TOC and Cape Conference and KNFC, uma ngithola umlando wami, ubona ukuthi sometimes abantu share umlando wakho that may not be so true. There was a rumor ke bazalwane that I'm from KZN, which is not true. The Zungu side of my family is from KZN, Ulundi. Ke holetse ko Bokone Bophirima. After Tlokwe. So what happened in the 70s, ubaba wehla waya endaweni ekuthiwa iseBethel. Uma ubaba efika eBethel, wahlangana lapha nentokazi yamoTswana. Ubaba wabika amagqanyana lapha. And uma could not resist. Four of us were born. And I then grew up between the Setswana side of my family as well as the isiZulu. Sikhule ekhaya ke bazalwane, both of these languages. Mosadi mogolo ga ile go rona re kgalemela, o ne a dirisa Setswana. Ubaba uma ekhuluma naye ubekhuluma isiZulu. IsiZulu bazalwane, angihlala ngaphansi ngafundiswa ukuphimisa imisindo nokuhlukanisa onkamisa nongwaqa. IsiZulu ngasithola kubaba directly from his tongue to my ear from a very young age bazalwane. And so uma ngayisummarize, lo mi phambi kwenu insizwa nje sithandela ivangeli bazalwane. Angazi ke le ngenye indlela nje bakujabulela. I'm crazy ngevangeli, yikho ngizinikele kulo msebenzi. Ngizobona ke bazalwane, I am just in love with umsebenzi onguwenzayo. Kancane ke before we get to the text ke bazalwane, ngiyibike ngoba kusekhaya. Dr. Jabul, can I just Yes. Thank you, thank you so much. Can I have a glass of water in the meantime? Bazalwane, angukhonzile kakhulu thayi, ikakhulukazi uMachisa. Yes, uMachisa bazalwane, without explaining izinto ey'ningi, it affects me. Heat does not do well with me unless it well. However, ibandla likaJehova, I promise that ngokuzayo ke bazalwane, I will definitely ngizolibopha ifindo. Lithini ibandla? I would like to put this in the middle. Sivuleni ngomkhuleko and then without wasting time singeneni eBhayibhelini. Let us pray. Our Father what in heaven, Jehovah, siyakubonga Baba kuleli sabatha elingcwele, kuleli sabatha lapho uzobonakalisa khona Jehova ubukhulu bakho. Forgive us for our sins and may your Holy Spirit tabernacle with us. In the name of Jesus we pray. Amen. Ngicela ukubona abaphethe amaBhayibheli. Uma iBhayibheli ungenalo, ngicela usukume uhambe. Do you all have your Bibles here? By the way, this includes abantu abasha. Uma nje ukwazi ukufunda, the next time ubona nje uThelezi emi lapha, make sure you have got your Bible with. Ngicela abantu abathathu, three people, to please come to the front, bangibambele kuMateyu chapter 26. I will give you the verses. Ngicela abathathu bazothatha umbhobho, come to the front. Matthew chapter 26, kula sizohlala khona, bazalwane. May I have three people abazoza ngaphambili? Oqala uzongibambela uverse 1 to 6, and the second one uzobamba u6 to 12, and the very last one uzongibambela just 13, or rather 14, 15 and 16. Without wasting time ke bazalwane, age does not matter, whether ungumuntu omusha, a lady or a man. Uma nje ukwazi ukufunda, ngicela nje usondele. Matthew chapter 26. Matthew chapter 26. Thank you so much. I've got uma uyeza ngemuva, two more. Two more, bazalwane. Ngeke nibe novalo ukufunda iBhayibheli, bazalwane. I promise you. Thank you. Last one. Thank you. Yazi, I thought a young person would also come. But abasha ngizothola nge afternoon kulungile. Thank you very much. Ngicela the very first, nilaleleni ke bazalwane as they read. Ngicela sibambe uMateyu chapter 26. Siqale from verse 1 all the way to verse 6. 1 to 6. Verses 1 to 6. Jesus had now finished all he wanted to say, and he told his disciples, "It will be passed over." And you know, Okay, so qala kabusha verses 1. Jesus had now finished all he wanted to say, and he told his disciples, "It will be passed over, as you know, in 2 days' time, and the Son of Man will be handed over to be crucified." Then the chief priests and the elders of the people assembled in the palace of the high priest, whose name was Caiaphas, and made plans to arrest Jesus by some trick and have him put to death. They said, however, "It must not be during the festivities. There must be no disturbance among the people." Verse 6. Jesus was at Bethany in the house of Simon, a man who had suffered from a virulent skin disease. When And go all the way, kind of 6 and then go all the way to 12. Kuthe uJesu eseBhethaniya endlini kaSimoni owayenochoko, wafika kuye owesifazane ephethe umfuma we-alabasta wamafutha anenani elikhulu, wawathela ekhanda lakhe ehlezi ekudleni. Kepha abafundi bakhe bebona lokho bathukuthela, bathi, "Kwenzelwani lokhu kuchithwa na? Ngokuba lokhu ngakuthengisiwe ngokukhulu kwaphiwa abampofu." Continue. Kepha uJesu ekwazi lokhu wathi kube, "Nimhluphelani owesifazane na? Ngokuba usebenzile umsebenzi omuhle kimi. Ngokuba abampofu ninabo njalo, kepha mina aninami njalo. Ngokuba lapho ethela lawo mafutha emzimbeni wami, ukwenzele ukungilungisela ukumbelwa." Amen. And can you take it, Ma, from verse 14 From 14. all the way to 16? Okay. Then one of the 12, called Judas Iscariot, went to the chief priests and said, "What are you willing to give me? I declare him to you." And they committed to him 30 pieces of silver. So from that time, he sought opportunity to betray him. Now, on the first day of the feast of the unleavened bread, the disciples came to Jesus, saying to him, "Where do you want to prepare for you to eat the Passover?" And he said, "Go into the city, to a certain man and say to him, 'The teacher says, My time is at hand. I will keep the Passover at your house with my disciples.' So the disciples did as Jesus said. They dedicated them and they prepared the Passover. When evening had come, he sat down with the 12. Now, as they were eating, he said, 'Assuredly I say to you, one of you will betray me.' Ibambe lapho. Thank you so much. Lithini ibandla, bazalwane? One more time, what does the church say? Amen. Asikhulekele. Our Father who art in heaven, may your Holy Spirit be with us. In the name of Jesus we pray. Amen. Ngifisa lapha, bazalwane, ukukhuluma ngokubuya kukaJesu Kristu. Jesus Christ is coming back again. I am shocked ibandla did not say amen to that. Kwangathi ngiyathandabuza ke, bazalwane, iqiniso. UJesu wenza njani, bazalwane? Jesus Christ is coming what? Kuyiqiniso, akuyona inganekwane. Ngamanye amagama, bazalwane, uma silapha ngaphansi kwalolu phahla sithi siyakholwa ukuthi indodana yomuntu iyeza okwesibili ukuzothabatha ibandla lakhe. Leyo nto, bazalwane, into ephilayo ekhona, akuyona inganekwane, akuyona ithuba. Lalelani ke la ibanzima khona ke lento, bazalwane. Uma sikhuluma ngokubuya kukaJesu Kristu, lokhu asikwenzi ngokuqalaza sibuka isibhakabhaka, kodwa izimpawu zokubuya kwakhe zibonakala ngale ndlela esiphila ngayo la emhlabeni. Is that okay? Ngeke uthi uyakholelwa ekubuyeni kukaJesu Kristu kodwa ungumuntu osongela abantu baba amagqubu. You can't say that. Ngeke uthi uyakholwa ekubuyeni kukaJesu Kristu uzothabatha ibandla lakhe kodwa ungumuntu onenzondo, ongaxoli, ongenalo uthando, ngoba izimpawu zokubuya kwakhe azikho kule ndlela esishumayela ngayo, azikho kule ndlela esiphila ngayo, zibonakala ngale ndlela esiphila ngayo, bazalwane. Is that okay? Bese lithi iBhayibheli kwakukhona befundisi lapha, bazalwane, befuna ukumakhela uzungu bambulale. They wanted to kill him. It was a plot ukuthi abulawe. Two things ekufanele ngizisho lapha ezibalulekile. Number one, babengakhonzile izinkonzo zakhe. I want to start there. Ingishisa lento lizwe, bazalwane. Abantu ngokukaMateyu ababengamfuni uJesu, idakwa zazimkhonzile, zimthanda. Abathelisi bentela babemkhonzile, bemthanda. Abaphila impilo engasile bebemkhonzile, bemthanda. UJesu wayezondwa ngabantu abancwadile. You find this in the Spirit of Prophecy also. UJesu wayezondwa ngabantu ababehlezi besetempelini befunda the scroll of Isaiah, incwadi Old Testament, ngoba wababonisa ukuthi njengoba bencwadile, le ndlela abaphila ngayo yayithe ukuqhela kulezi zinto abaziphilisayo, yikho bebengamfuni. Bese lithi iBhayibheli ke, bazalwane, if you begin it from u6, uverse 6, right, going all the way to 12, kukhona okwenzakalayo lapha okumangazayo ukuphinde kube isibusiso, and I'm going to share this, bazalwane, because it's something engicabanga ukuthi we should start there because it's very important. Esehlala endlini kwafika wesifazane. Kwafika kanjani? Kwafika kanjani, bazalwane? Number 1, isiko elikhona eBhayibhelini lalifana nse naleli lethu lapha eAfrika. Mhlawumbe ngelinye ilanga bamjamela nabadala will make a study of that. Umuntu onebala enginalo lapha elinjena, uma efunda iBhayibheli, lo muntu is at home. Amen. Usekhaya umuntu onalebala enginalo uma efunda iBhayibheli. Ukuphi, bazalwane? Le ndlela ebaphila ngayo lapha yayifana nse. Nalendlela abantu abadala lapha eAfrika abazalayo okhokho ababephila ngayo in terms of the order nenhlonipho. Uma kufika owesifazane, bazalwane, lithi iBhayibheli lo wesifazane bambuka kabi kwazise wayengumuntu wesifazane emadodeni. Uma engena lapha, bazalwane, akaceli mvume ukuthi angene ngaphakathi. Babemxwaya uma bembuka abanye. In fact, the Spirit of Prophecy says abanye obaba bembuka kabi, engamukelekile ngoba engumuntu wesifazane. Lithi iBhayibheli wafika lapha, bazalwane, wenza njani? Waqonda ngqo kuJesu. Is that okay? Waqonda kuphi? Waguqa. Bese lithi iBhayibheli, bazalwane, wayephethe isiqholo esibizayo. Wenza njani, bazalwane, isiqholo? Wenza njani ngaso? What do you do with it? Kuphi? Baba, lapha number 1, lesi siqholo, bazalwane, sasibiza imali eshisiwe. Uma labo baba bethi lo ma wenza iphutha, kwakufanele athathe lesi siqholo asidayise, bese le mali, bazalwane, kwenziwani ngayo? Inikezwa abantu. Bakuphi abampofu? Number one. Number two, bangobani abantu abampofu? Who are the poor? Where are they? Bakuphi done? Kudliwa ngabo. Lithi iBhayibheli uJesu wenza njani, bazalwane? Wathula. UJesu wenza njani? Wayeka lo wesifazane ukuthi enze njani? Ngani? Obaba lo mama bebembuke njani obaba, abantu abadala? It's in the Bible. Bebembuke njani? Be honest, bebebuke bebemoyizela, bebabathake, besmile. How are they looking at her? Number one, labo baba babenentukuthelo. Intukuthelo yabo, bazalwane, yayishisa, bebefuna ukumshaya, bambambe ngezandla. Kodwa uJesu wenza njani? Wathula. Bese lithi iBhayibheli wasebenzisa izinwele zakhe. Lapha ke, bazalwane, ngizocela nje ukuhlala imizuzwana nje ngoba into ebalulekile. Bazalwane, umesifazane umqhele wakhe useyinweleni. Is that okay? I-crown njalo. Ngeke ngithi ubuhle ngoba ngifuna ukushawa. I'm together. Kodwa umqhele ukuphi, bazalwane? Ngamanye amagama umuntu wesifazane, I want to say something, it's okay. Ubebonakalisa ubuhle bakhe. I'm editing quite a lot, but I say ngale ndlela alungisa iy'nwele zakhe ngayo. Are we together? Wawungamlokothi umuntu wesifazane lapha ngoba ubuhle babukuthi, bazalwane, ngale kobuso kubi. Kwakungavamile ukuthi umuntu wesifazane asebenzise iy'nwele zakhe azithandayo, azihloniphayo, ukwenza njani, bazalwane? Ukwesula yini? That did not happen ngaleso sikhathi. Lo wesifazane wayebonakalisa ukubaluleka kukaJesu Kristu. Ubebabonisa labo baba ukuthi ubuhle bami buyize leze uma ngibuka le ndoda ekhona lapha ngaphansi kololu phahla. Are we together? Wayekhuleka, kwakungumkhuleko, she was praying kuJesu. Ngamanye amagama, she was also confessing ubuthakathaka bakhe ngokusebenzisa ubuhle ukwesula ini, bazalwane? Inyawo. Mama, lento iyangibusisa. Lo wesifazane wakwenza ngoba ngaphakathi wayetshethe, wayesindwa yilempilo ayeyiphila ngaphambilini. Baba, lento ngisekhuluma abantu abadala iyangishisa ngoba kunezinto ngeke uziphawule ngendabuko yakho kubantu benyama ngoba ngakusasa bayokusebenzisa lokho. Ukugcina inkosi. Lo wesifazane uma efika kuJesu wabona ithuba lokuthi ahlambuluke. Lithi iBhayibheli bamxwaya bambuka ba kabi. They looked at her, they were very angry, and Jesus said, "Myekeni phansi. She has done nothing what? She's done absolutely nothing wrong." And immediately after that, lithi iBhayibheli uma sebephuma lapha, abaphethe amaBhayibheli, come with me, ngifuna niyibone lento. Go with me directly kuverse 14. Immediately after that, kungekudala, one of the disciples engamenyiwe. Uyabona abafundisi, a lot of preachers, I don't hear a lot of preachers mention this, and I think I'm going to mention this, Pastor One. Point number 1, verse 14. Engamenyiwe lo baba wenza njani, bazalwane? Verse 14, waya kuphi? Ake ngiqale lapha. Bakubizile. Ufike njani lapha? How did he get there? Engezange, bazalwane. Lithi iBhayibheli waya laphana, wayesethi, "Ngiyomfumbathisa ngamalini." You didn't hear what I said? Ngizokwenza njani? Uma ngenza njani? Here's a blessing that's very scary. Kwakungumlandeli lona kaJesu Kristu. Uyabona bazalwane, lento ngizoyikhuluma ebuhlungu ekhona lapha kuMateyu 26. Ukuthi kuyakhonakala ukuba ngumlandeli kaJesu kodwa ungaphili lento ekhona eBhayibhelini, ngisho umlandela izinsuku nezinsuku. Kukhona umehluko, bazalwane, nabantu abadala, abantu abasha, phakathi komuntu ogcina isabatha nomuntu ozigcinayo. Lezi zinto singadidanisi, bazalwane, azifani nse. Lithi iBhayibheli lo mlandeli kaJesu wayeseya kulabefundisi abakhulu abaningi abafundile, wayesethi, "Nizongifumbathisa ngamalini?" Kwakhishwa isamba lapha, bazalwane, 30 pieces of silver. Bathi, "Icebo sizolikhanda, it is up to you ukuthi uvule intuba." Bese lithi iBhayibheli, bazalwane, kukula ngiyithanda khona, uma esefumbethe imali, ikuphi, bazalwane, imali? Isephaketheni. When he had been given, I love the word and White puts it, money that came from the treasure. Waphuma lapho babefumbethe. Uma ephuma lapho efumbethe, lithi iBhayibheli uJesu wababiza, kwahlalwa etafuleni. Uma kuhlalwa etafuleni, read this from verse 26 going down. Wathatha isinkwa, in fact alubathatha isinkwa, wayesethi kubona, "Kukhona ozokwenza njani?" One more time, Zola Church, kukhona ozokwenza njani? Kukhona ozokwenzani? Ukuphi lo muntu? Where is this person? Lithi iBhayibheli they became human, baqala ukubukana. Babukana. Kwayilona lo, "Ayingeke. Leyo ifana noButhelezi leyo, ngeke. I'll never do that. Hayi mina." Benza njani? Basula izandla zabo. But Jesus knew ukuthi banjani ngokwenhliziyo zabo. Awuthi bazalwane. Lithi iBhayibheli uJudas wayesethi, "Mhlambe bonke, hayi mina nabanye." And Jesus kept quiet. Nasi isibusiso, abantu abadala. Wahlephula isinkwa uJesu. Wenza njani? Enolwazi lokuthi ubani ozomkhabela. The church must be there. Wahlephula isinkwa enolwazi oluphelele lokuthi ubani ozokwenzani. Uma ekhuluma noPetru ethi iqhude ngeke likhale kangaki until you do what? Wayekuphi? Maybe let's put it in another way. Laba bantu bobabili, where were they? Uxolo lapho, bazalwane, I made sure ngiza ngi-prepared, bazalwane. Ningathi ngithwele ngalo, please. Angithwalanga ngalo, I just use it for my, I sweat a lot, especially when it's hot. These two people, bazalwane, where were they? Bebekuphi? Judas and Peter. Bebekuphi? Kuphi? Yeah, but no, we can't say la. They are available. Where were they? Haleluya. Kwenziwani etafuleni? Kukudliwa ini? Oh, okay, but what was the occasion njalo? It was not known as umthendeleko back then. It was the feast of the Passover. What does the Passover mean? Kula kamnandi khona ke bazalwane. What does the Passover mean? Uma sikhuluma ngePassover siya kuphi? Sibuyela kuphi? Exodus, hallelujah. La uNkulunkulu wabakhipha khona, wahlukanisa ulwandle olubomvu. Are you together? UFaro ebajaha wangabafica. The Passover is a sign of victory ngamanye amagama. UJesu wahlala nabo etafuleni, uma behlele etafuleni wabahlephulela isinkwa enolwazi lokuthi ngakusasa uma besukuma etafuleni kukhona ozomkhambela. Njengoba namuhla sisenkonzweni sihlangene silalela inkonzo sicula, uJesu wazi izinqumo ozozithatha ngakusasa okusayo. Kodwa ngomusa wakhe akuvuse uphile ngisho ungadeserve. La uncane khona uJesu uyazi unolwazi, kodwa ngokuthando lwakhe alunamibandela ukuxolela ngisho ungakaceli uxolo. Kulapho ubona khona bazalwane ukuthi asilulungele izulu nakancane. We are forgiven even when we don't deserve it. Is that okay bazalwane? The part engibusisa kakhulu is this one. UJesu wathi kona lesi sinkwa engisihlephulayo sisymbolize bazalwane. What does the bread symbolize? Umzimba wami owenza njani? Ngalesikhathi ke abantu abadala, they did not understand naso isibusiso ngoba bebelinde uMesiya ozobanika ikhundla nemali nedumela. It gets nicer here. Abalandeli bakhe kukhona bamlandela ngoba befisa ingcebo nodumo. Akusibona bonke abamlandela ngoba bekholelwa kulento ebeyifuna. Yikho bazalwane bebenentukuthelo uma engezi ngokusho kwabo. Is that okay bazalwane? They expected a millionaire ozobanika izikhundla nemali nezinto eziphakeme, bathola umbazi weyingqoko, a carpenter. Iyabadisappointa ke leyo nto bazalwane. Bebefuna umuntu ozoqhubekisa abazalwane ukuhlukanisa abantu nokucwasa abantu besifazane nokucwasa abantu abashoshayo nokucwasa abantu abangenamali. Bathola umuntu omukela izoni ohlala nazo aphinde adle. Yikho bebengamthandi bazalwane. Bese lithi iBhayibheli immediately after that wathatha indebe wayesethi this wine symbolizes ini? Igazi lakubi. I want us to be very fair lapha. Labantu siphinde sibajaje ngendlela ebuhlungu bazalwane. Ngalesi sikhathi khumbula ubengakabethelwa esiphambanweni. They did not understand konke bekhuluma. To them kubelandisa inganekwane. Bese lithi iBhayibheli and immediately after that nali iBhayibheli lapha mabahamba and they went to the Mount of Olives. Lithi ibandla likaJehova. Uma befika to the Mount of Olives bathabatha yini bazalwane? Ihu bathabatha ihu H U bathabatha ihubo. Someone say amen to that. Bathabatha ihubo bazalwane. And immediately after that uma sebehlukana uJesu wahamba kula isoba nzima khona, izoba nzima khona ke bazalwane. Wayensimini yase wathatha bani? Qala ngophi? Wathatha bani? Wathatha abantu bazalwane? Bazalwane besazona wathatha abantu Jesu? Isicelo sakhe sasisodwa wathi ngicela nilinde kanye nami ngikhuleke. Lo mzuzu nalento endlula kuyo iyasinda ngizwe emahlombe. Ayingangami lento. Ngicela nenze njani? Waqhela kubo kancane. When he came back, alicabanga ngeBhayibheli. Bebenjani? One more time. Bebenjani bazalwane? Ebecelile ethi ngimthakathaka, iy'thukuthuku zakhe zaze zaphenduka igama blood. Wathi ngicela nje ningenzele lo musa, ake nikhuleke kanye nami. Kodwa umuntu ozelwe umuntu wesifazane wenza njani bazalwane? To mention three points that are very painful, that are very important. God. Point number one. Ngisho ungumlandeli kaJesu kuyalaleka bazalwane ensimini. Baningi benu abalapha ngesikhathi sokuvivinywa nitholakala nenze njani? Ngesikhathi lapho isitha sihlome khona sizohlasela la kufanele ibandla libe likaJehova lime ngomcibisho lomkhuleko linjani ibandla likaJehova? USathane unqoba hayi ngoba enamandla. USathane unqoba ngoba ebheke ibandla lingakhuleki. Okunika ibandla amandla kusikho inkonzo nokushumayela nokucula kamnandi. Okuhlukanisa ibandla elintekenteke nebandla eliphilayo umkhuleko. Ibandla elingakhuleki ibandla elintekenteke. UNkulunkulu akanake sakhiwo esihle esibiza imali eshisayo. Ibandla liyibandla ngoba linamandla omkhuleko. Bafeyila ensimini ukukhuleka ngoba kwavuka inyama. Wafika uJesu wathi kodwa bakithi nehora nje lilodwa. Anikhonanga. Do I still have time, bazalwane? Eselithi iBhayibheli wafika ubafo lapha nomsosha. Waqabula uJesu kuphi? Wamqabela kuphi? Where did bafo, okay, maybe in English it doesn't sound. Where did he kiss Jesus? And the soldiers did what? Apprehended you. Khona into engizoyikhuluma lapha uMadlamini uhleze ehleka when I mention it. But it's not a joke. Akulona ihlaya le bazalwane. If you laugh wazi ukuthi uyesihogweni, right? Dlamini. Kwakunomlandeli kaJesu owayenokapi. I kid you not. Umfike ekhaya, read your Bible before la. Kwakunomlandeli kaJesu owayenani? Wayenokapi. Waperform isurgery lapha ensimini yaseGetsemane. Womunye ubaba. UJesu wenza njani bazalwane waxosha? Wayibeka lapha. And they still could not recognize ukuthi akuyona indoda ejwayelekile. Three points bese siyakhuleka. Number one. Kusukela ku chapter 26 sibona abalandeli abalandelayo kodwa ulwazi bangenalo. Ngiba novalo uma insindiso yakho incike ekuthenini uze enkonzweni ngesabatha wathamela inkonzo walalela nokucula namahubo wabuyela ekhaya ebudeni beviki. Ngiba nalovalo ngoba lento esiyiphilisa ngendebe into ekufanele siyiphile ngisho noma sisemsebenzini, ngisho noma sisekuhlaleni la sihlala khona bazalwane. Bese lithi iBhayibheli, I want to come to my favorite part. I'll mention the other two uma sengizova. Icala lakhe uma lizoqulwa lizothethwa kwakunemigomo engalandelwanga lapha bazalwane. This is very important and I would like you to listen to this. Kwakunemigomo enjani bazalwane? Engalandelwanga. When you read Matthew chapter 26 wehle just before bembethele baphula umthetho kwabona umthetho wabo. Ngoba remember uverse 1 to verse 6 inhloso kwakungukubulala uJesu baqede ngaye. Yayingekho legal lento bayenzile. Yayingekho semthethweni. Bebemakhela uzungu ukuthi afe. Number 1 laqulwa icala lakhe ebusuku abantu bengekho belele. Is that okay? The other stuff I'll mention in the afternoon. Kukhona la ngijake khona. Bese lithi iBhayibheli bamnika isiphambano. Bamfela ngamathe. Bathuka inhlamba. Bemkhahlela which was all illegal. Wakhuluma. Never said a mumbling word. Wakhonona. Wenza njani? Eselithi iBhayibheli bakhanda umqhele wameva bawubeka phezu kwekhanda. Ekuseni uzofika ematheni onyawo enuka, bechaphe inhlamba abazalwane, bemshaya, bemthuka, watshatha isiphambano. Kukhona umgwaqo okuthiwa iVia Dolorosa, ehamba lapha ekhandwa ngamatshe. Akaqalanga ukopha esiphambanweni, waqala ukopha ngenkathi bemshaya le esithe ebusuku. Uma, bazalwane, isiphambano sizomiswa, lithi iBhayibheli kwakunamasela amabili abethelwa kanye naye, on the left he was on the middle and another on the right. Bambhuqa bese bethi kuyena, ife kwangempela sizwa kuthiwa. Buka lokho kuchwetsa, akulalele lokho kudelela. Sizwa kuthiwa uyinkosi yamaJuda. Uma kunjalo, yenza njani? Uma kunjalo, yenza njani, bazalwane? Sibone ukuthi ngempela uyini, uyinkosi. Ithi iBhayibheli wathula. Nangempela lashona ilanga. And listen to what I'm about to say, ngoba ibalulekile. Wafa. Ngizoyibuyekeza lento and I'm going to say it. UJesu wenza njani, bazalwane? Jesu wafa, akalalali. In kwenye indawo engeke ngize ngiyibize ngegama, ngezwe umshumayeli uvuthi athi uJesu akafanga, walala, wavuka. Jesu wafa, bazalwane. Medically was pronounced dead, wafa. Uma efakwa lapha ethuneni, kwakufakwa umuntu ofile ongasekho. USathane nezingelosi zakhe zazijabule uma evala amehlo nomphefumulo ungasekho. Ngaleso sikhathi, bazalwane, kwaba nobumnyama obafika, bazalwane, emhlabeni, ngoba isitha sasicabanga ukuthi senze njani, sinqobile. UJesu wafa okwangempela esiphambanweni. And immediately after that, all of the disciples were disappointed, were angry, and they wanted to cry. Bese lithi iBhayibheli in the very last chapter, ekuseni ngovivi, abesifazane ngokwesiko uma belungisa iqholo, uyowenza njani, bazalwane? Ukuyolungisa yini? To fix what? To anoint his, ngokwesiko. Glory, hallelujah! Lithi iBhayibheli bafica ingelosi. Bafica yini, bazalwane? Ingelosi yababuka, yayisithi, "Why seek ye?" Finish the rest for me. One who is alive. Why seek ye them? No. Singayiphindi le. Why seek ye them? The living, In any language you can say it. Why seek ye the Among them? the dead. Why kuphi uJesu, bazalwane? Where was Jesus? Sunday morning, he was not there. Why kuphi uJesu, bazalwane? Kodwa ngeke nifeyile kanje, sirekhoda, Nkosi yami. Why kuphi uJesu, bazalwane? Kwaba isithembiso etafuleni, wayebathembiseni ngenkathi kuhlephulwa isinkwa lapha, kuphuzwa newayini? Sasithini isithembiso, bazalwane? Sasithini, bazalwane? Ayiwe, kodwa kwanzima ukuthi balibukele lelo qiniso, ngisho bethi bangabalandeli bakhe. And therefore ukuvuka kwakhe, Moya Ingcwele, akuthusanga abangamazi, kwathusa nalaba abakade bathi bayamlandela. Ukuvuka kukaJesu Kristu, bazalwane, kwabafileyo kwaqala ukuthusa abantu ababethi singabalandeli bakhe, ukubonakalisa ukuthi babemlandela ngoba bebethanda isinkwa nofish nezinto abenzela zona naleli dhumela ekade balulambele. Babengamazi inhlobo uJesu. Wanyathela ukufa ukubonakalisa, bazalwane, ukuthi amandla angakuyena, ukukhanya kunamandla angaphezulu kwamandla akhona ebumnyameni. Impilo, bazalwane, inamandla ukwedlula ukufa. UJesu wanqoba ithuna, uJesu wanqoba ukufa, uJesu wanqoba ubumnyama. And immediately after he resurrected, wabandulela, wahamba. Kwacaca lapho ke, bazalwane, ukuthi njengebandla lakhe. Singahle sibe senkingeni. I can understand why you're looking at me the way you're looking at me. Singahle sibe kuphi, bazalwane? We already know two things. These are the two points engizozimenshina lapha nesengivala ke, bazalwane. Point number one, awusindisiwe, nkosi yami. Awenza njani? Thank you. Yeah, awusindisiwe if all you do is come to church, uhlale phansi, uthamele inkonzo, uyilalele nomculo omnandi. Insindiso, bazalwane, isekuthenini uhambe ube ngokukhanya ebumnyameni, abangamazi uThixo bamazi ngokwezenzo zakho ekuhlaleni, hayi ngokushumayela kwakho. Ukubuya kukaJesu Kristu ke, bazalwane, uma sithi silinde ukubuya kwendodana yomuntu, siqala sizilolonge kwathina ngaphakathi. Ubuka inhliziyo yakho, uhlambuluke. Uma kunesisho ukubaba lapha no ebethanda ukuthi akusoka lingenasici, uma unezici uyazilungisa ngasese, uthi, "Jehova, kukhona la ngincane khona, ngicela intethelelo lapha nalapha," ukuthi izulu uma selikhandile ube intshumayelo ehambayo. Awusebenzisi amagama, usebenzisa izenzo. Abantu babekubuka babona ukukhanya, uyabadoba, uyabaheha, hayi ngokukhuluma kodwa ngale ndlela ophila ngayo. Bazalwane, sisenkingeni lapha ngoba ngey'nsuku zokugcina, bazalwane, uSathane akayinakile intshumayelo enamandla, ayimenzi lutho inkonzo enamandla uSathane. USathane usaba into eyodwa, ibandla elikhulekayo, ngoba ibandla elithandazayo ibandla labantu abagulayo belapheka khona ngamandla nangegazi likaJesu Kristu. Ibandla elikhulekayo alinasikhathi sokuhleba. Nje ukuthi angithwele lapha. Ibandla elikhuleka lenza njani, bazalwane? Abantu bayaphila ebandleni elikhulekayo, abantu bayafa babhubhe ebandleni elihlebayo. I'm going to say this because we are also recording. Kukhona la ngizo-edita khona. Ngina 11 to 12 years now ku-ministry, right? Limpopo, Northern Cape, Northwest, Mpumalanga, you name it. And sengike ngaqaphela bafu ukuthi alikho ibandla, nkosi yami. Ibandla likhula hayi ngoba umfundisi wakhona e-gifted. Alikho ibandla engingalibona lapha e-TOC, because kula ngasebenza khona, kula ngihlonyela khona, elakhula ngoba nakho umfundisi wakhona ave talented, nkosi yami. Cha, ibandla likhula ngoba abantu bebambisene, beyimbumba. Ibandla liyafa uma behlakazekile. Lisekhona ibandla? I'm about to close, ngizokwenza i-appeal. Abalandeli bakaJesu babe ngabalandeli ngokwetayitela, ngokwezenzo laba bantu bebehlukene. Ukwehlukana kwabo kwahlukanisa namandla abo ne-influence emphakathini. Ibandla elikhulekayo lincike egameni likaJesu Kristu, hayi kuyithalente, kuyigift kamfundisi, hayi kuleli kulamandla aphuma kumdala. Uma sifuna ukufa sigubhe, kuyofanele sidlale imilala lapha ngaphakathi. La sidlala khona, bazalwane, kula sifa khona, kula sibhubha khona. Nginiphathela inselelo ke, bazalwane. Uma ufika ekhaya, take your time, don't even rush it, take your time, read Matthew chapter 26 lapha khona la bengihamba kushiya khona, and you will realize, bazalwane, ukuthi amandla akhona alinde wena ukuthi ufike uthi, "Jehova, awungifumbathisa amandla ngisabalelisa ivangeli lakho." Kodwa ngeke ube isitsha esithwala indaba ezilungileyo kwawena uhlakazekile. Nginiphonsela inselelo, bandla laseZola SDA, njengoba uNkulunkulu esibize lapha. I've pastored a lot of different people that I've pastored igwili, I've pastored ogogo, I've pastored abantu abasha, I've pastored ney'ngane, bazalwane. Iy'ngane ngiyithanda kabi. And I've realized one thing, nkosi yami, amandla khona. Aningizwanga, bazalwane? Amandla njani? Alinde ibandla elizocela lithi, "Jehova, awusifumbathise okuncane." Ngicela kulesikhathi uNkulunkulu angiboleke sona nani kube, I wanted to put it katsibeng noma ngiyitranslate kaSetswana, kulesi sikhathi uNkulunkulu angiboleke sona nani. Ngicela bazalwane sikhona ukufakaza ukuthi kulo 3 years lo sahlwanyela naye imbewu eyakhula ngenxa yokubambisana kwabazalwane baseZola Church. I don't hear you, church. Amen. Kulesi sikhathi esikhona bazalwane, ngicela ukubona ukuzimisela kwenu. Makungabibikho amaqupha lapha nezinkulumo ezilumelayo, makube khona ukubambisana nokuzwelana nokuthobelana nokusebenzisana. Ngivala ngale story ke lesi. Ngo-2014 ngangiseLimpopo, umfundisi omkhulu uMamelo Milo waseVenda, mina ngangihlala eTzaneen, epastor kwathiwa kwawubulela Sebidi that side, beautiful place. Ngangina 9 churches kwaBujanela, Tuesday ngixabeze ngo-9. I thought the church would say amen to that, but it's fine. Tuesday ngixabeze ngo-9. Njalo uma ngibuza ukuthi i-district engiyithanda kakhulu lawo kwama-district ngithanda yiphi, hlezi ngithi Limpopo. The reason ngithi Limpopo is because kwakunzima lapha. Ngakhetha ukuthanda la kwakunzima khona, hhayi la kwakulula khona. Into yabanga ukuthi ngo-2013 14 kube nzima lapha eLimpopo, ngikhuluma lapho ngoba ngiyahleba ukuthi ke eLimpopo kunenkinga eseLimpopo etholakalayo nase-KZN. Siyafana, we are about to pray. Ana kunenkinga ekhona bazalwane etholakala in the north lapha eLimpopo, iphinde ibe khona e-KZN. Uma ubekiwe ungumfundisi laphayana uba mncane ube ngaki, ucela i-ofisi ukuthi ikhiphe lapha ikulethe eSoweto ngoba kunzima laphayana. And inkinga lapha ke bazalwane, kunani lapha bazalwane in the north? Kunani bazalwane? And then lapha kwazi kunani? Every second person you meet bazalwane uyakholwa lapha, kholwa kuqale ngawo wonke umuntu lapho wenza njani? Uyakholwa. Uma ke bazalwane sizobuka le ndawo uNkulunkulu asibeke kuyona le, akuvamile ukuthi ungathola umuntu othi akamazi inhloko uJesu lapha, bamazi ngendlela yabo. Kukuwena-ke muntu olapha ongilalele ukuthi ulibeka kanjani leli qiniso lokubuya kukaJesu Kristu ngendlela ethi lo muntu okade ecabanga ukuthi uyamazi aqale sebuka ngenyiso athi, "Man, kwangathi lento iyangibiza, kwangathi kunokuphila lapha." Ubeka kanjani bazalwane? Ubeka njani ivangeli ngendlela ebonisa abantu bazalwane iqiniso elikhona ngokungahlambalazi lento ebabhiliva kuyona? Ngiyanishaya ke bazalwane, sizosebenza. Ya, ngiyazilwa mina, ngiyeke abe khona lapha, kodwa kulungile, ngisanithanda. Sizokwenza njani bazalwane? Sizosebenza. Ozoquleka makahlale phansi aphuze amanzi. Inqola yenza njani bazalwane? Iyahamba iyaphambili. Here's an appeal. Siyakhuleka bese siyabhala. Ngifisa lapha ukukhulekela amandla amasha. Lithi ibandla kaJehova, amandla njani bazalwane? Amandla amasha, ukuthi uNkulunkulu kulesikhathi osabele sona makube nomehluko, hayi ngaphandle kuphela kodwa nangaphakathi kwebandla lakho. I-challenge bazalwane iyona nselelo enginika yona leyo eZola SDA Church. How many churches are there? Dobsonville East, Mzimhlophe, Zondi, Mteni, and Zola. Five. The lightest load I've ever had in 10 years. God is good. Bazalwane, ngicela ukuni-challenge ukuthi ningisize ukubamba le ndlovu. Ngeke ngiyitshathe ngingedwa. No. In every place la ngaya khona ngaphumelela. Ngaphumelela ngoba bengibambisene nabazalwane. Uma nizosonga izandla bazalwane ningibuke, le ndlovu izokwenza njani bazalwane? Izongisinda. Bese ngenza njani? Ngicela ukungawi nikhona. Asukume sikhuleke bazalwane, sikhulekele ibandla likaJehova. When you get home, ungajahile, ngicela ubheke kuMateyu 26. Konke sikhulume ngakho lapha uzokufica lapha. Take your time and read it and you'll find the lessons. I'm about to pray. Ngikhuleka lapha nomuntu kungenzeka mhlawumbe kade ufuna umsebenzi. Kudala ufuna umsebenzi, uqeda iminyaka ungaqashiwe. Ngikhuleka lapha nomuntu omusha oqeda isikole kodwa ujika nelanga elokishini. Ngikhuleka lapha nomuntu omdala ukade esebenza kodwa akubonakali ngoba imali iphelele ezandleni njengensipho bazalwane. Ngikhulekela lapha umndeni owasekhaya kodwa ongasekho lapha. Ngikhulekela umuntu omusha owakhulela enkonzweni kodwa namuhla akatholakali. Ngikhulekela ibandla laseZola SDA ukuthi libe umbhoshongo okhanyayo, libe indawo bazalwane lapha abantu abafuna ukuphila bafike begijima nje, baphephele ngaphakathi bathole ukuphila. Sivala amehlo, siyakhuleka. Jehova Mvelinqangi, Mesiya olungileyo, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ongajabisi, uNkulunkulu ongadanisi, uNkulunkulu ongukuphila, Mesilungileyo, nali ibandla lakho, naba abantwana bakho. Ngifisa mesilungileyo ukukhulekela lo ofuna umsebenzi. Ngikhulekela Jehova lo owutholile kodwa kanelisekile lapho ekhona. Ngikhulekela Jehova ababhajadiswa khona kule ndawo kodwa namuhla, Holy Spirit, they are not here. Ngiyakhuleka Jehova ukuthi leli bandla malibe indawo efudumele. Leli bandla Jehova malibe indawo lapho ivangeli lakho kuyilona Jehova elokungqapha lihamba phambili. Ngikhulekela Jehova abangaphilile emzimbeni, sithe egameni nasegazini likaJesu Kristu bathinte baphile Baba. Ngikhulekela Jehova abahaqwe zinkinga, izinkanankana Jehova. Abanye sebaze bayeka umkhuleko bebona Jehova kwangathi awulaleli. Mesiya olungileyo, ngicela ungasiphoxi Baba. Ngifisa ukukhulekela umuntu okhathele. Ngifisa ukukhulekela Jehova umuntu othandabuza amandla akho. Sifike lapha Jehova ngoba silindele ukuzwa wena ukhuluma nathi. Masiphume lapha Jehova sifumbethe. Masiphume lapha Jehova sinenjabulo nentokozo ngoba sikhulekile sathandaza kuNkulunkulu olalelayo, uNkulunkulu ophendulayo ngendlela yakhe eyisimangaliso. Xolela zonke iziphambeko zethu, xolela konke ukona kwethu ngomoya wakho oyingcwele Jehova, usingathe usibekele ngoJesu sifele siyakhuleka. Amen.